Kisah epik abadi yang suka gak tahu diri, suka ngepik Leslie kalau gak pikan Nabi, membacot penuh dengan percaya diri. Mitik hanyalah mimpi, tapi ku gak mau joki. Selalu sendiri, solo mulu, gak dibolehin buat join party. Mampus. Gak suka ngepush turret karena aku player yang buta map. Walau musuh web out, ku gak mau ngepush, apalagi ngelord. Ku kalah dan marah-marah, ku bacotin karena timnya bocah, padahal aku sendiri yang bikin tim kalah. Tunggu late game bos, kata favoritku. Tergantung pilot, kata favoritku. Selalu tunggu late game dan juga spam good game. Tiba-tiba defeat gara-gara di split. Ku bertanya-tanya apa naik ranknya, kalah mulu. Ku capek jadinya, aku gak tahan lagi di epical glory. Apakah skillku mentok nyampe sini? Aduh, susah juga nyanyi ya. Di epic aku bete, banyak hero yang OP, Johnson dan Vale, hero HBD. Aku ban dengan sangat pede. Walaupun aku tolol, pick Franco cuma buat nge-troll, tapi aku bodo amat, mainnya tetep kayak kontol. Aku pun kena report, tapi aku tetep pede ngebacot, karena aku adalah epic yang idiot. Ku bingung tuh milih ngepick hero apa. Ada Badang, Gatot, Sundan, Aldous. Yang penting pakai retri, apapun yang terjadi. Kalau gak pakai retri, buffnya ku grogoti. Lord dicolong musuh, gue gak peduli. Ngepush turret, aku gak mengerti. Yang bisa ku pahami cuma war sampai mati, walaupun warnya jelek dan gak rapi. Oke, musik. Suren aja bang, ancaman dariku. Ngajak Bewan, aksi favoritku. Walaupun aku cupu, juga sering turu. Aku tetap batu, gak mau dikasih tahu. Ku salahkan untun, karena timku culun. Ku bacotin dengan sopan santun, main bertahun-tahun, rengku tetap turun. Inilah story di epical glory, inilah kami.
sang epic abadi. Oh yeah, anjay. Jadi itu aja cuy lagu epic dari gua. Thanks udah dengerin suara emas gua. Dan buat lu pada yang tersinggung sama lagu ini, ya lu epic abad.